Beremdo dua, beremdo. Apalagi burung dunia na dua. Nyo pe beremdon, alay nga tartibo tu gijak. Alay tulang pangido ako, momosma bait tang yang mutu halakon na tulu. Asa tung tiur-tiur perdalan nyo. Ido. Dabot-dabot na aka pasamota tu aka titik. Pangido secara khusus. Budi ma pangido aku tulang pangidoan nami tu hamuna. Budi ma raja nami. Mau lihat tema di itu hatta di hamu akar raja memang buruna. So ngonna ibadah hot tu hami di baka seperti kanun. Tohodo dang mergugu hamu batulu akar raja memang buru. Dang mungkin dukur robar itai dang mungkin dang arang parukilat di hamu ulah mangalugahon ulah ni. Alai itu tu isaksihon dong atumu na do ijolo nami. Bamaulat tema dia mata nomor 2 de bata. Tujulanon. Songok kami akka hula-hula muna kerajaan emang buruh. Olam mabetang yang do hami. Mangurpurkon pasu-pasun de bata di tonga-tonga ni pergula muna nang keluarga muna kerajaan emang buruh. Ibaga seperti kianon. Martang yang mahami to mata mertua de bata. Marhitehon ulos. Napinaknya kau putas jolo-jolo tubuh. Di bagasan di ulos odo akal lapateni tangyang nami akar raja yang buruh. Ulos si torok rabu maun. Tujulanot tangyang nami akar raja yang buruh. Akar si torok pinoparma akar paparamuna akar raja yang buruh. Ulos nabidang pangidon nami tomata nomor 2 de bata lam di babidang ma aka ababaga dabok muna mama japalan naloma suang songon itu torua dabok muna aka muel natiuk ulos nagajango terlumobima tomata nomor 2 de bata mangidohon di baka seperti kenon asa si gajang umur hamu aka raja niamang boru imam perbuin di tangyang nami berhitun ulus nahu lahu pasatan nai baka seperti songo sor-soran na batu ang pasaton nami di nanaw mga lugahon nakaulaw no satu sadari o nakarajan yung buru aba balitang mabagamit dalus-dalon ari muna makarajan yung buru nami altakas dohamu mangulaw nakaulaw non Marsi Paolo matuto loma sinujuang loma so si Mabawan tu dia makarajan yung buru nami mangalaka tu si mahamu dawot akta para saudian sasa di solo masatu botean pasaton nami makaperbuin itang yang nami baga seperti kenon Tuhan ma pasahat kon akapaswasuna saha mahamud paggabian satu parorasa amang pati nami dan ang pasaton nami perbuintang yang nami kerajaan yang baru nami baik damang ma godang lahom partusi